Imaginez une alarme silencieuse qui se déclenche au plus profond du corps. Une crise où, soudainement, tout ce qui nous maintient en vie commence à s'effondrer. Ça, c'est l'état de choc. Une urgence médicale absolue, où chaque seconde compte. Aujourd'hui, on va décrypter ensemble cette véritable course contre la montre. Notre corps, c'est une machine incroyablement sophistiquée. Et son carburant numéro 1, c'est l'oxygène. Alors la question est simple. Que se passe-t-il quand ce service de livraison d'oxygène, si vital, tombe soudainement en